J'écouterai ce que dit Dieu, car il est droit pour qui l'écoute. Chers auditeurs, bonjour. Bienvenue à notre première émission de les Écritures. C'est une émission pour les animateurs, pour les élèves du sabbat, aussi pour vous. Mon nom, c'est Ariel Alex. Bonjour à tous, et moi, c'est Julien Coralie. Pasteur Rajiv. C'est Navin. Moi, c'est Mario Chinigadou de l'église Terrasson. Et moi, c'est Pasteur Rajven. À notre invité, à Christian Laborde. Avec plaisir. Moi, mo enn manb de Camp le Vieux. Sandrine Gervais. Et Stéphane Tigresse. Bonjour à tous, et je suis Daryl. Le texte de base, il trouve dans Matthieu chapitre. Seigneur, nous te remercions. Le sermon sur la montagne aussi, on dit c'est aksepte Zezi kouma ami, kouma zot Sover, me sa difikilte pou aksepte Zezi kouma Segner la, kouma zot Lerwa la, parski lerla Zezi bizin, kan Zezi demann zot fer kiksoz, zot bizin fer. Constitution du royaume de Dieu. Royaume la, ena de konsep. Ena enn konsep royaume de grâce, royaume de gloire. Pour tous. Ok. Et les femmes aussi. Matthieu est un personnage intéressant. Chers amis de la AWR Mauritius, AWR Mauritius. Le dernier mot, c'est que nou bizin partaz le mesaz ek lot dimoun ki pe viv dan leteneb. An atandan, nou kontign sonde Lezekritir. Atraver Lezekritir, pou kapav ena lesperans de lavi, et que le Seigneur vous bénisse. Sa paix divine est sur tous ceux.